Ассаламу алейкум. Шундай һорау биргәндәр. Мәрхүм иптәшем өсөн йома көндәре Ҡөрьәндең һуңғы өс сүрәһен һәм шулай уҡ Аятул Курсиҙы уҡыйым. Шуны дөрөҫ эшләйем микән тип һорайҙар. Беренсенән, шуны әйтергә кәрәк. Ғалимдарҙың бер төркөмө беҙҙең үлеләребеҙ өсөн Ҡөрьән уҡыу дөрөҫ тип әйтһә, икенселәре юҡ, быға дәлил юҡ тип әйтә. Беренсе төркөмдә лә, икенсе төркөмдә лә бөйөк ғалимдар бар. Нәҡ һеҙҙең осрағығыҙҙа, әгәр һеҙ ана шул беренсе төркөм ғалимдарының мәҙһәбе менән эш итәһегеҙ икән, әйткәндәй, Абу Ханифа радиаллаһу анһу ана шул беренсе төркөмгә керә. Әгәр һеҙ шул ғалимдарҙың мәҙһәбе менән эш итәһегеҙ икән, дауам итеүегеҙ яҡшы. Ләкин ниндәйҙер нәҡ билдәле генә көндә һәм билдәле генә сүрәләр уҡыясаҡмын тип һеҙ үҙегеҙҙе сикләргә тейеш түгелһегеҙ. Ниндәй көндә булһа ла, ниндәй генә сүрәләр уҡыһағыҙ ҙа, ниәтегеҙ шулай булһа, мына Алла Тәғәлә һеҙҙең мәрхүмегеҙгә үҙенең рәхмәтен әйләһен, гонаһтарын кисерһен. Шундай ниәт менән уҡыйһығыҙ икән, был яҡшы ғәмәл. Ҡыҫҡаһы мөмкин, ләкин нәҡ йома көнө һәм билдәле сүрәләр менән генә үҙегеҙҙе сикләмәүегеҙ яҡшыраҡ.